dak press meet kangni nangkok alam ke abangke nelitum 191 LP teachers atum 12 months lo salary kelongle, salary kelongledet alam abangke nelitum SIO abang nonpu anta chun un-elang, keklemtang kadokave 18 months lo, chiklo jon nerkep lo keklem sitame pini arni anta me nangchunpi un-edet athesi pini abangke nelitum kesung pen ajoksi ladak press meeting ni nangkoklo. Nelitum aphan appointment nangkipi lake 15 April 2022, CM sir Doctor Himanta Biswa Sarma alangli vangsi nelitum aphan appointment abang nangpilo. Lapen det aphi nelitum duty che-join lo, laso aphi chiklo jon throk provisional salary abangke nelitum longlo. Lapen det aphi abangke nelitum nonpu anta salary abangke longledetlo. Total ke ningkan isi pleng-etlo, laso chiklo pen ke. Amatsi nelitum duty keklem abang tame penang an siksak lo, kedam nang ke nelitum arnivang, arnivang ta nelitum damlo, pini sitame nelitum duty cheklemtang-et pensi non ladak nangkangnilo. Lapen ke nelitum labangso kasiksaksi neli dam nang ta arnivang lo, online attendance tame nelitum arnivang si kachipi nanglo. Lasi kedam kevang ta heloving, heloving atum ta do lapen ke la kedam kevang afare abharan tame nelitum avedet tilo, kachoram mi anta choram thailo, kachoram athai anta non abangke avedetlo. Lapen ke hem along family sitame kachelang ta penang an nelitum sunglo. Keso ke-un-e le do pusitame chelang mo avedetlo nelitum abangke. Lasi non abangke nelitum ladak nanglitum aphan nangchophan nangkoklo, nanghang nangkoklo, nelitum akesung alam kachethanji aphansi. Lasi la-an arni pen ta nelitum abangke akam chunpo bon pusi inghong bomlo, inghong bom, ning chethe pensi dobomlo sitame pini arni anta me akam abang nangchunpipedet athesi pini labangso press meet abang nelitum ingni nangkoklo. Lasi nanglitum media hoi pen nelitum kachiningri kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang nelitum a-matter prapjin pen nangke-solve pi aphan, nelitum labangso SIU approval abang prapjin pen nangkepalongpi aphan, nelitum aphan nangcherap pivek tha, nangcherapdunvek tha pusi nelitum chiningri ingtunglo. Lapen ke akehai Richard Tokbi, Education EM KAAC alangliphan sitame alangli ajakong do-an pen nelitum akam nangkepachunpiji aphan, labangso akesung pen nelitum aphan nangkepajokji aphan alangphan sitame nelitum chiningri padikrimlo. Lapen ke DMC madam lapen PED along keklem kethe keding atum an sitame kadokave nangcherap nangchetodun pen nelitum labangso SIU akam abang nangkepachunpi thekji aphansi nelitum ahin kadokave 191 TET LP teachers ahin pen chiningrilo, kardom. First of all, মই ধন্যবাদ ক'ব বিচাৰিছোঁ আমাৰ মিডিয়াসকল যিমান ইয়াত আহিছে আমাৰ প্ৰব্লেমটো বিষয়ে জানিবৰ কাৰণে। তাৰপিছত মই এইটোৱে এপিল কৰিব বিচাৰিম, আমাৰ চিণ্টু বাইদেৱে ক'লে যে আমাৰ 12 মান্থছ পৰা চেলাৰী হোৱা নাই, আমাৰ SIU কাম হোৱা নাই, 16 মান্থছ হৈ গ'ল। তো মই আমাৰ council authorities, higher authorities, plus আমাৰ PED department, plus আমাৰ ষ্টেট এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ যোন আমাৰ এইটো SIU কামৰ কাৰণে ৰেছপনচিবল আছে, তাহাঁতক মই এইটোৱে এপিল কৰিম যে আমাৰ কামটো আপোনালোকে অলপ সোনকালে কৰি দিলে ভাল, কাৰণ কি আমি without salary 12 months duty কৰি আছোঁ, নানা ধৰণৰ আমাৰ প্ৰব্লেম আহি আছে, ফাইনেন্সিয়েল ক্ৰাইচিছটো আছে। সেইটোৱে মানে আমি এপিল কৰি পেলাইহে ইয়াত আহিছোঁ যে আমি চবে এপিল কৰিছোঁ, যোন যোন ইয়াত ৰিলেটেড আছে, সেইটো মানে আমাৰ কামটো ছল্ভ কৰক, আমাৰ প্ৰব্লেমটো অলপ চাওক, চাই পেলাই যিহেতু মানে আমাৰ কামটো সোনকালে হওক আৰু। ঘৰটো ওচৰতে, কিন্তু আমাৰ এনেকুৱা বহুত টিচাৰ্ছ আছে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং হওক বা অলপ ভিতৰৰ যোনটো ব্লকবোৰ আছে, তাহাঁতে বহুত দূৰ দূৰ যাব লাগে। আৰু প্লাছ তাৰ মাজত আমাৰ এনেকুৱা কেতিয়াবা প্ৰব্লেম হৈ যায়, যেতিয়া আমাৰ ঘৰত কোনোবা বেমাৰ হয়, তেতিয়া আমি মানে লোন ল'বলগীয়া হৈ যায় সেইটো চাবৰ কাৰণে, কাৰণ কি আমাৰ ফাইনেন্সিয়েলি আমি চাউণ্ড নহয়, আমাৰ চেলাৰী নাই। সেইটো কাৰণে আমাৰ মানে বহুত আমি চবেই প্ৰব্লেম ফেচ কৰিছোঁ, এজনে নহয়, আমাৰ 191 টিচাৰ্ছ যিমান আছে, সেইটো আমি এইটো প্ৰব্লেমটো ফেচ কৰি আছোঁ। সেইকাৰণে আমি সেইটোৱে মানে হায়াৰ অথৰিটিজক এপিল কৰিছোঁ যে আমাৰ কামটো অলপ চাই দিব, সোনকালে কৰিবৰ কাৰণে। সেইটোৱে আৰু, সেইটো কাৰণে আজি আপোনালোকক আমি মাতিছোঁ আৰু যে আপোনালোকৰ থ্ৰু আমি আমাৰ ভইচটো যে আমি ক'ব পাৰিম, সেইটো। Thank you. School ke helo around 32 kilometers dolang. Lasi neli daily ta up down boy. Lapen majok kachini hulo je kedam aphan ke gari along ke lang khai bok pen ke gari kedam 18 months lo total. Nelitum salary longle. Jongsi salary longledet pute nelitum konat pen lo jang kachethai ipo. Lapen neli kachiningri kangtung akehai Tuliram Ronghang lapen education in charge EM Richard Tokbi aphan ke lapu henlo. Je nelitum akam mate SIU nangkechunpi pirek pi ajoine ma lapen koson pensi kechunche ma. Lasi jongsi nanglitum along ke apower do mate keklem ajakong do apot nanglangpidun serak asonte ilitum aphan joikeji. Athema nelitum hodai duty chedam online daily attendance pinang ke nelitum sung-ikpik. Ke non ke school along ta ason ason program dopik. Lapen hodai ta lason program lo pute isi akhorcha dokok titi. Lasi lahai matha dam pen nelitum kesung thektiklo non ke. Lapen kisuman atum ke ha job longlo pu pen. Isi aning kethe regular salary longji bon pusi. Kisuman atum abang ke bank along loan cho-en krai do. Lapen kisuman atum ke aning kethe mane bank 6 ma salary longlo ma regular longpo pu tin kok ma bank pen ta loan cho-en krailo. Kisuman atum ke gari kecho-en atum ta do. Lalo. Lasi lahai bank atum ke bang nelitum salary longle pu nangchinidun ik-e latum ke. Alangtum ke. Lasi latum aphan ke kosonma nelitum ke-en dam kejoi, asonthot kejoi van latum ke hodai ta achiklo choklo, apor choklo pute alanglitum ke, alanglitum aphan ke ilitum chipidam vek nang. Non ason ason aningkan aningkan salary longle pute lahai bank atum aphan ilitum kosonlo chitudampo. Ke bank atum ke alangtum akam lo je latum ke achiklo choklo pute nangchehang vek. Laso nangchehang along nelitum aphan hodai ta bank pen phone nangcall. Kisuman atum aphan ke lason kether ta dolo je legal notice nanglepo. Nanglitum aningkan ningkan EMI chipipe. Ke kisuman aphan ke gari loan, gari finance pen ke-en atum aphan ke gari nangche-endetpo puta bang dolo. Lasi nelitum kesung thektiklo. Lasi neli la media through di pen request kangtung ke nanglitum nelitum la 191 teachers atum kesung alam abang la kethe kiding atum aphan nangpale pidamte mate ha state level an nangpangdak pidamte choro-ik parji. Kardom.